أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وسلم تسليما كثيرا. إخواني في الله، ngamdjo risamihi, hauka leo ri retard, ibidi randise 19h, au plus tard 19h30. Sha ngodjuo mwanadamu izo yandzao, tsi ndizo ziko udjiri, sha ezi djiriyo duniani ndizo Mungu yandzao. Haizo watukufu, ngamdjo nisamihi, karina urenga wakati mwindji, sha rangu djana karidjafanya darasa, ibidi leo pvwakaye eri habari zindji swafi. Eri pvwakaye habari zindji usiku wa leo zilio muhimu. Yapvo mndru napveze ya partage ye video haraka, hauka karina urenga dakika zindji, karina udépenser combien minutes. Combien minutes bo fundi? Zahe karina ukombasi, karina udépenser combien minutes? Karina udépenser combien minutes? Ngaridjo urenga minutes sha ye combien, kazina udépenser combien iyo. Watukufu, ntsutsaha nirenge wakati mwindji, haina mndru napveze ya partage ye video haraka, ili haina mndru yaishiye izo ikao ndo nambao pvanu pvasa. Haina mndru napveze yaishiye ye video ndjoka uyamba pvanu pvasa, yaishiliye ze habari ndjoka uzamba beshwa ngapvo zidjoka na nyongo, sha ntsina haja. Ngamdjuo ukana ngapvo zidjoka na nyongo, ngamdjo nisamihi. Bo watukufu wa kheri wa imani, ngamdjo nisamihi. Ngamdjuo ukana ngapvo zidjoka na nyongo, sha lazima ika ngapvo zilo na nyongo, ngamdjo nisamihi bo watukufu. Lazima rizambe haina ndrongo zahusu ye dini yahatru, beshwa ngapvo ikao ngapvo watsodjo djibiwa, ze ndrongo ridjo uzamba, ngapvo zidjo udjibiza mndru, ngapvo zitsodjo udjibiza mndru, sha iyo lazima risubiriye rile nyongo ili ripvone. Lazima ye dini ivumbulwa, ye dini yambwa, ye dini ya Mungu ivumbulwa. Ngamdjo nisamihi bo watukufu wa kheri wa imani wa djamalifu, ye voli nge dju hao, ntsirenge segondi wala ntsirenge wakati mwindji. Mnyezi Mungu nadjaliye haina mndru pvanu yawaswilishe ye message inu, haina mahala. Mnyezi Mungu nadjaliye haina mndru ikao ngudjo shinda haipartage video inu, haiwaswilisha haina mndru ulio harimwa ze réseaux sociaux, na haina mndru udjo hundrwa à la télé, à la radio, harimwa ze YouTube, ze Facebook, ili washinde waparise ye video ya leo inu haraka. Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, Mnyezi Mungu adjaliye ike ze ibada rafanya zikubaliwa. Mnyezi Mungu nadjaliye ike ze ibada rafanya zikubaliwa. Mnyezi Mungu nadjaliye ike tumu rafunga rikubaliwa, narambe amina. Mnyezi Mungu nadjaliye ike tumu rafunga rikubaliwa. Mnyezi Mungu nadjaliye ikaye ze dua raomba zidja kabuli. Mnyezi Mungu nadjaliye ze ibada rafanya ike Mungu hazikubali. Mnyezi Mungu nadjaliye ike hasa harisamihi ye madhambi yahatru. Mnyezi Mungu nadjaliye ike ngasi oharimwa owandru ikao ngwadjo undjia oharimwa ye mbepvo yahahe Allah subhanahu wa ta'ala. Mnyezi Mungu yaritukuze rasi ro wana, Mnyezi Mungu yaritukuze duniani na akhira. Mnyezi Mungu aridjaliye rikaye harimwa owandru wema wadjo undjia oharimwa ye mbepvo yahahe Allah subhanahu wa ta'ala. Mnyezi Mungu ngarimombao yadjaliye rasi ro wana hatru rikaye oharimwa ye listi ya mwando ya handani handani wadjo udungana na mtrume undjia mbepvoni. Mnyezi Mungu nadjaliye rikaye oharimwa owandru ikao hata wadjo uroha ho makaburini, ngwadjo ubaliwa direct, pvwatsina hisabu, pvwatsina jugement, pvwatsina question, pvwatsina adhabu, sha wabaliwa direct undjia oharimwa ye mbepvo ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mnyezi Mungu adjaliye rindjiye oharimwa ye mbepvo yahahe Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Isilamu wa imani wa djamalifu, ili ntsidjoletsa, ntsidjoenda hule, au tsirenge segondi zindji, naridjuse ye voli bo fundi, ye voli ngaidju hao. Ze habari ngizo ngozi. Cinq choses. Haina mndru nabuwe mashishiyo. Haina mndru yabuwe ye matso. Haina mndru yabuwe ye roho. Yapveze ishiye ze ndrongo nzambao zinu, au katsamba ntsina urenga dakika zindji, ze minuti ndjoka uzirenga zinu, ntsashi, mndru yapveze yaishiliye, yarenge ze habari izo. Première chose bo fundi ndjia ho ndziani randise. Handani tsidiwaza ndja mwambiyani, إني أحبكم في الله. Nganimwandzoni ha sababu ya Mnyezi Mungu. Ngamwandzoni onele kalima ilo tsena, haina mndru yalitiye yapvo, yabushiriye uzade, owanashe wahahe, owanaume wahahe, owababa, walio harimwa ye darasa, yawambiye ukana nguwandzo ha sababu ya Mnyezi Mungu, iyo ngiyo très important harimwa ye maesha yahatru, oritsudo diwaza le kalima ilo, ika mndru adjo harimwa ye darasa, mndru yatsiparo diwaza le kalima ilo, ulitiye harimwa ye commentaire ukana, je vous aime grâce à Allah. Au wandzihe shikomori, nganimwandzoni ha sababu ya Allah. Au wandzihe shiarabu, إني أحبكم في الله. Lazima, Haina mndru udjo hudjo harimwa ye darasa, lazima le kalima ilo yalambe, haukana ilo nde le kalima lonesao ukana ngowandzo wananyaho, wanashe waho, wadzadze, hasibabu ya Mungu. Yapvo eka mndru asatra le kalima ilo, yapvo unafiki kautsi buhari. Subhanallah. Nambeze mtriye j'aime pvala ukana ngani mwandzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu, utriye j'aime yaho, witriye ukana ngani mwandzoni ha Mungu. Bo fundi, yapvo eka usa utriya yapvo basi, apvo usa hwandiswa ndzishwa ze adjiri ukana kutsina unafiki. Kapvatsi mwanamshe ulo pvala udjo humlauliya utriye unafiki, kapvatsi mwanamme pvala udjo humlauliya utriye unafiki, kapvatsi za upveha pvala za unafiki, sha eza upveha pvanu, nde za Mungu na mtrume, hayuka le kalima hudja nalo ukana ngani mwandzoni piya ha Mungu. Basi. Uka ntsina haja nanyi wanaume mlo yapvo, au ntsina haja nanyi wadzadze mlo yapvo, au makoko mlo yapvo, sha ngani mwandzoni ha Mungu. Yaani, subhanallah, apvo déjà husa hutowa dhwana buhari, husa hutriya ye niya muwafaq, husa hutriya ye niya ya kheri na baraka, uko wanashe waho walo pvanu, wadzadze waho walo pvanu, kutsina mba niya itsoka uyontsi, ukari huono mwanamshe tsola umlauliye, ya huono mwanamme tsola. No, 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 we ngo walauliyo hasibabu ya Mwenyezi Mungu na mtrume, uka ngo wandzo ya uka wandru wa dini, bahi, yapvo déjà husa huswafisha ye roho yahaho, husa hutriya ubinadamu no unanya wa kiislamu, uharimwa ze ndrongoo eka undo ufanya. Hayizo mndru atsi ndo diwaza le kalima ilo, إني أحبكم في الله, ngani mwandzoni hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Shele utsudjona mndru haulauliya hu katari mwele me commentaire, mwanamshe wangu yapvo, hauka déjà msamba ngamwandzana ha Mungu, basi ngo sa zidja ndjema, eka haulauliya, sha udjo ka we mwanamshe wangu wa kimungu, we mwanamme wangu wa kimungu, basi, he dini ya Mwenyezi Mungu. Fundi, narindjiye ho ndziyani randisi, ngamina ndrongoo ntsanu. Cinq choses. Cinq choses, cinq choses. Hauka ntsina kaurongoa wakati mwindji, hauka tsilemewa mbapvi titi. Tsilemewa mbapvi titi, ibidi nihentse darasa ta maudu sha, ika obligatoire ndo tsorongoa mbapvi titi. Madama ngapvo ndrongoo zilo muhimu zadjiri, ibidi rambe ze ndrongoo zinu urgent, ngeri ziya ta maudu djeri fanye darasa nde sho muhimu na ritsorongoa. Numéro 1. Numéro 1. Hayina ndrongoo mdjo hishiya mndru hafanya video, harongoa Facebook au YouTube, harimwa réseaux sociaux, mtsitsokubali ze ndrongoo izo, mzirenge mhundru madhambi. Je, première chose, ngapvo mndru mze leo, yala harimwa Mbwankuu, harimwa le région ya Mbwankuu, yarongoa yafanya video Facebook FM. Owandru wontsi piya, hayina mndru wandiso laani ye mndru mshe wahe mze uwo, na ulaani ye famiyi yahe mwanamshe uwo, na ulaani ye kadhi wahe Mbwankuu. Sababu ndri, hauka wesha ye mze uwo harongoa. Non. Attention. Bo fundi, mtsiparo isha ndrongoo Facebook pvanu. Mndru fulani harongoa. Mzirenge, mhundru madhambi, hudjo ndjo harimwa wandru wakaza mndru ndrabo, au wakwize mndru ndrongoo pvoko kutsuzidjuwa. Définitif. Nampartage video haraka. Ngamina ndrongoo ntsanu zilo très important. Cinq choses. Première chose, nde zahe mze woyi. Yarongoa leo Facebook FM. Ye mze woyi. Je bo fundi. Yeye ngwelezo ukana ngena mndru mshe. Ngwaona wana wayenshi 12 ans. Baanda wayenshi 12 ans, e mndru mshe hamdungu ho dahoni. Ye katsulala ho dahoni, hoke mndru mshe amdumiza. E mndru mshe hadungu e mndru mbaba we hamdungu. Halafu tsena, ngurudi tsena ngwelezo ukana, ye kadhi wahe Mbadjini, ayi wahe Mbwankuu, ye kadhi wahe Mbwankuu, hafanya mbe ndru yambwao faskhul aqdi, hafisa he ndola, ni hamenye ndola. Halafu ye mwanamshe haumbiziwa na mwanamme mndrwadji. Inde namna mze yambao. Halafu ngwambo ukana, we mwanamshe yamenyewa ila ndola uha kadhi, halafu haumbizwa na mwanamme mndrwadji, no kapvadjapvira ida, kapvadjapvira 3 mois au 4 mois, yapvo yamenyelwa ndola. Halafu uwanadamu piya warenge débat. Facebook randzi ndo pvo tlasi. Ye video ye mze uwo yarongoa. Ngwatsi ngodeye ye mwanamshe, na udeya ye kadhi wahe Mbwankuu. Iyo hatwari. Danger. Bo fundi, nampartage video inu hayina mndru yatsikubali hatrilwa harimwa madhambi, hadjo ukaya mndru wa laana duniani na akhira, ha ndrongoo pvoko katsuzidjuwa. Sababu ndri, ngamdjano ye réponse numéro 1. Ngamdjano ye réponse numéro 1. Première chose, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hamba ukana, إذا جاءك من فقئ عينيه, ika pvwadja mndru ngulilo, hashemeza ngulilo, hapasulwa le dzitso. Tsi ulwaya, ni fulani, haniuwa, nipaswa le dzitso. Umar hamba utsikubali uka izo kweli humninka haki. Même ngono le dzitso pvo lapasulwa, utsambe apvo ngena raison. Pourquoi? Hauka rakudjaona e wasaya. Peut-être uwo hapasulwa e matso yo mayili. Sha wende yatrende ye hadja yarongoa. Peut-être wola, e wa pvili, wola kadjapasulwa dzitso dzima. Peut-être woyi hapaswa wole matso yo mayili. Hayizo eka pvwadja mndru ngulilo hosoni mwaho, tsiridhulumiwa, utsitsukubali uka izo kweli. Hudjo hundra madhambi. Attention, attention. Dje, namwishiliye ndro video yinu nimwambiya woni bo watukufu. Nampartage haraka esheleye ba Facebook hunu, hayina mndru wandzo yamenye mndru, yetsodjuwa heyafanya video harongoa, hamenye mndru. Après dje undri hakazila ndrabo, sabu mndru asamenyewa. Après bo, video, Facebook, na réseaux sociaux, hayina mndru wandzo yashamfuwe mndru yetsodjuwa he. Eka ndo dja undri hakazila ndrabo, sabu c'est trop tard, mndru asaparo na aibu. Hayizo ngandzo pvanu mtsidodunga ze rythme. Mndru natrawe. Pourquoi fundi wamba mndru yatrawe? Hauka Usilamu. Mwishiliye ndo. Inde point numéro 1, ndjodjo harimwa e point numéro 2, nandzo nimwelezeni bo watukufu. Haukana ye Kur'ani, Mnyezi Mungu havumbuwa Mtrume Dauda, hamnika ilmu, na udhwamana, haka kadhi, Mtrume Dauda. Mnyezi Mungu hamba ndini, إذ دخل عليه المحراب. Pvwandjiya mndru ho mihrabuni, hapviri pvo djuu mwa upvandro, hapviri hadjivuriza harimwa e nyumba. Wola mndru hamba, إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة. قال أكفلنيها وعزني في الخطاب. Ye Kur'ani yamba, ngapvo mndru yandjiyo ha Mtrume Dauda. Pvwa mndru angiya ha Mtrume Dauda. Hamwambiya Mtrume Dauda, e mwanama hanidhulumu. Mtrume Dauda hausa ze habari. Hamba mwanama anidhulumu, audhulumu djedje? Hamba haukana, e mwanama ngena mbuzi, au magondzi, mabaribari, mbuzi 99, 99 cabris, ngenazo. ولي نعجة واحدة. Mi ngamina mbuzi ndzima. قال أكفلنيها وعزني في الخطاب. Pvahe mwanama hamba nimnike mbuzi ndzima nilo nayo yatsanganye yafanye 100. Yapvo anidhulumu. Ye mndru ulo na mbuzi 99, 99 cabris, zo zahe. Hatsodjamba nimnike ndzima nilo nayo, yarende yafanye 100. Pvahe Mtrume Dauda hamwambiya, قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه. Hamba, apvo ye mwananyaho haudhulumu, ye mndru ulo na mbuzi 99, wandzo arenge mbuzi ndzima yaho yatsanganye yafanye 100. Mnyezi Mungu hambiya Mtrume Dauda, erreur, faute grave, توبة نصوحا, pveza. Pveza udjane tauba oha Mnyezi Mungu. Subhanallah. Décret ilo ha Mungu direct. Ilo ha Mungu direct. Ayuba hadjibu e mndru ka, yapvo haudhulumu. Ngena mbuzi 99, 99 cabris. Wewe ngawe na mbuzi ndzima. Hadja ngwandzo arenge ndzima iyo yafanye 100, we utsikane hata. Mtrume Dauda ha juge direct. Pvo yeshe mdzima yarongoa. Mnyezi Mungu hamba erreur, faute, ngandzo tauba. Basi Dauda haswali raka mbili hakaza shitswa pvontsi, halili hata ye matsozi yatsimbi le kafu. Dje, ye matsozi yatsimbi udongo, ye ardhwi yipasuha, yaude matsozi. Randzi pvo tasi halili hata pvo masihu. Usiku wa kamili hatsoka sijidani. Halili ho sijidani hata ili yatsahe tauba. Zibarindji, haishiya débat, ha juge, hanika mndru haki, raidja ishe wa pvili yarongoa. Mnyezi Mungu hamba tsi nde namna iyo. Mndru kadodjiliwa na ndrongo, mndru yeshiya version ndzima, wenika mndru haki wa juge. Lazima wishile wa pvili. Eka wola ulo na ze mbuzi 99, ye mbuzi inu yahahe. Eka e mbuzi inu yahahe, hamnika yaizingare. Exemple, e mbuzi inu yahahe. Hamwambiya, nizingare le mbuzi iyo, ba ngamwandzo nikane mbuzi 100, nizipvehe mahala. Halafu, o wakati udja, hadja ngwandzo arenge ila mbuzi yatsanganye zila 100, yadjo uzipve ho mahala. Yengo zidjilonda. Ukapvo hamdhulumu. Ngena 99 ngwandzo arenge ndzima nlonyo, eka iyo yahahe. Yamnika yamshishi. Eka iyo yahahe ya contrat amba ngwandzo atimiziye 100 yadjo upveha mahala fulani. Eka iyo hamnika yamlele. Eka iyo yahe mwana yahe yamzingariliya. Ani yepvo dje, bo watukufu. Hayizo iyo nde maana. Ikao, لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه. Hamwambiya ukana, basi yapvo uwo haudhulumu. Pvahe Mngu hadzulisa ze aya hamba yapvo hufanya nayi, kazirendwa. Yapvo tsika handza nimwambiye. Première chose, raha nedjaletsa, ntswandza nende hule. Hauka ze minutes tsamba ndzo ntsashi. Quelques minutes basi. Ili nifanye en bref. Nifanye en bref ze ndrongoo ngizo nne. Première chose, ye kiswa yahe mze woyi mbwa nkuu yarongowa kapvatsi ruhusa mndru udjo djuwa yalaumu kadhi, ahundre madhambi ya bure. Hauka ngamhundro madhambi ya bure. Dje, ngamdeyawo ye kadhi mbwa nkuu mwehundra madhambi ya bure. Yadje yahundre adjiri ze swala zahanyu bure. Yahundre ze ibada zahanyu bure. Hauka kamtsudjuwa e débat yandisa nda hupvi, kamtsuzidjuwa. Mbili, ngamdeyawo e mwanamshe uwo, no hawo, na mdzadze hahe, na mbaba hahe, bure. Uka mdzadze hahe wakubali halolwa, uka mbaba hahe wakubali walolwa, na pvo ngena mdrumme harantsiwa kapvadjapvira. Kamtsudjuwa e débat. Kamtsudjuwa. Mndru nguhundro madhambi bure, bure. Mndru kadji uhukumu, bari mndru arongowa. Ndro surtout ndrongoo za ndola. Kena ukiri mdzima dje yarongowe, pvaho mnike haki, ambe apvo ngawe na raison. Ye wa pvili humwishiliya. Uka pvanu hayina mndru, yetsodja hata ushi. Mndru tsodjuwa hatungu ndrabo no yakene haki. Zo ngamzidjuwao surtout ndasi wa Komori, mndru tsodjuwa hatungu ushi, au mndru hatungu ndrabo, hadjinika haki. Karina udjuwa ezinu kweli, au zinu ndrabo. No, mpaka rishilo wandru wo wayili. Mdjuwe ndro bo watukufu. Ye mndru andzo amenye mndru, surtout ndrongoo za ndola eka ye ngoma indjiya. Yapvo mndru tsombe izo andzao. Mndru kana ucontrôler ka ngena haki wakati nake, mndru tsodjuwa hatungu mna habari atiya. Eka mndru ngena ngoma ne mndru mshe hahe. Au mndru ngena ngoma ne mdrumme, mndru tsodjuwa hatungu lelele mwalala lelele paraki mndru hamba. Hayizo, yapvo ketsubidi mdo kubali. Hayina zidjo hambwa Facebook, mtsozirenge mhundre madhambi ya bure bo watukufu. Na mtahadhari, na mtahadhari. Iyo nde video ya mwando, ze programu ya mwando. Ngamwandzo ndje oharimwa e ya pvili. Raha nedjadjo harimwa ya pvili, ngamwandzo ili mwelewe ndro. Ba zinu zadjiri leo mkinisha zimhundreni, au zirihundre, zihundre mndru, au zihundre mdzima ndasi. Mndru ngena problème ne mdrumshe, ye mdrumme yahe yambe batani. Mndru ngena problème ne mdrumme, ye mdrumshe yahe yambe batani. Yapvo ngwatsudjorenga? No! Lazima mndru asheze conversation zo mbili. Mndru atsitsorenga. Ba pvanu inu duniya, hayini mndru andzo amenye mndru, ye katso dzina bi. Fundi, peut-être amtsouzisa suala ili ndjo udjo harimwa ze habari, ili nendelee partie ya pvili. Peut-être, karitsudjuwa, eke mwanamshe woyi katsoangaliwa yalamba hindru. Exemple. Eke mwanamshe woyi wasawa mana hale hambilwa yatowe ze twalaka, e mdrumme ngwandzo ola mdrumshe haharaya. Ne mdrumshe hamba katsutsaha, ze famille zamba kazitsutsaha. Ye kadhi hapveha ze habari ukana e mdrumshe woyi hamba ngwandzo yarantsiwa. Haninkiwa ye délai, ye délai yende kayadjarantsi, ye délai ihisa, ye kadhi ha exemple ye ndola. Ah, yapvo ngodjo kamba tsi, eke kadhi hamenye hafisa he ndola, sha haka hatowa condition, kazidjastahilwa, idja hamenye ndola. Hamloza, yapvo ngodjo kamba tsi. Sha hamba kadjambiwa, eka hambiwa sha madama mndru ngudjida iliyo ho trengweni, yambe kadjambiwa ndrongo, na pvala mndru hambiwa. Sha ngodjo apvo mndru andzo mdrumshe, mndru ambe kadjambiwa. Ehe, yapvo mndru ngudjo ka hundra madhambi. Kuso, mndru adja hundra madhambi. Eka pvale mdrumshe, yo suala bidi mndru adjuzise. Ukaya pvo lazima mndru atsijuge, e débat. Mkera mtsijuge, mtsinike mbaba wala haki hata hata, wala mtsinike mdrumshe haki wala kadhi, wala mtsilaumu mndru raha mwedjadjuwa ye débat. Suala ya pvili, eza bari hindrini, ekaya, hende haumbiziwa na mndru, masala ni mze hamba haumbiziwa na mndru, kapvatsi mushkila, kapvatsi djau, hatsoumbiza, hatso, e ndola imenyewa usiku wo, halolwa entso ya pvili. Yo n'importe, yo ndrongo pvoko kapvatsi mndru mulwa akilini, udjo kubali ndrongo yo. Dje, Iyo lazima mdru adjitwalize sa itsoka, yapvo iyo itso hambwa basha, iyo tsi ndrongo ya kweli. Ntsuone kadhi uwo. Ukaya yapvo hatsodjo menye ndola leo ya umbize leo. Yapvo iyo mdru atsoka hamba ati ye haiba ile mdru anikwa haki. Sha ntsuione hadisi iyo keli. Je, lazima. Za barindji, hauka ye mbaba harimwa video hamba ukana, e mwanamshe hadungu ye mdrume ho dahoni.